Na yegada di bestuurskantoor tanto Minister Mike de Meza como tambe Minister Benny Sevinger a sali pafo pa tambe ricibi e manifestantenan. Segun e grupo ta marcha for di Parlamento pa bestuurskantoor por a scucha diferente expresionnan di preocupacion y ta anhela pa tin atencion riba cuido medico na Aruba. Tur esunnan cu a bin manifesta den un forma pasivo pero expresando nan preocupacion ta personanan cu no ta contento cu e maneho di salud aki na Aruba unda cu e negligencia a hunga un rol den nan caso y a bin demostra esaki tanto na Parlamento di Aruba como tambe na Bestuurskantoor. E acercamento pa Gobierno pa cu diferente peticionnan. Pa cu e cuido medico na Aruba ta laga hopi di desea. Punto dos, E problemanan ta varia di, A. Cuido y trato pa esnan cu mester brinda e cuido, tanto dokter y enfermeronan y estagiaronan cu ta bin practica aki na Aruba. B. Remedi ekiboca of cu no ta efectivo. C. E virus cu ta domina nos hospital na Aruba. D. E tardansa pa haya un cita pa cu specialista y e negligencia di e dokter di cas cu no ke duna bo un verwijsbrief pa bo por bay bo specialista. E. E tardansa di ricibi resultadonan di un test, e testnan manera un caso di pap test. F. Instrumentonan médiko ku ta dañá. G. Kasonan urgente ku no ta wòrdu atendí debidamente na Eerste Hulp i e pashènt ta wòrdu mandá kas sin ku su salud ta permití esei. Punto number tres, Ku e kuido médiko defisiente i o nogligensia negligensia ta kousa kasonan ku konsekuensianan fatal den sierto kasonan i den otro kasonan ku konsekuensia di daño serio na salud di e pashèntnan. Number kuater, ku e forma ku ta trata e kasonan di negligensia médiko aktual ku no ta satisfaktorio i den hopi kaso e víktimanan no ta atendé no ta tende nada mas pa hopi tempu. Punto number sinku, ku e maneho di azv pa manda pashèntnan di eksterior no ta funshonando. Punto number seis, ku Aruba mester di un vision pa e mehor kalidat di kuido pa nos salud. E punto number shete, ku kada siudadano di pais Aruba ta paga pa kuido di salud i pues meresé un mihor kalidat di kuido médiko i meresé un hospital ku ta sigurá e bida di e ser humano na promé lugar i no e pago di azv na promé lugar. Ku e bida di nos ser kerí ta bal hopi i plaka no por trese nan bèk pa ta ku nos. Punto number nuebe, Pa ku e motibo aki awe nos ta entregá e manifesto aki. No mas tristesa i negligensia pa ku nos salud, den kual e grupo di manifestante aki a uni i demostrá su preokupashon, su dolor, su desesperashon i su grito pa un mihor kuido médiko i bisa awe ku mehorashon i kalidat di kuido di nos salud ta prioridat den nos komunidat. Bisando tur e nuebe puntonan di preocupacion den e mesun rosea a haci peticion na e cambionan desea unda cu tin shete punto cu den bista di e manifestantenan por bin mehoracion na dje unda cu ta exigi diferente cambio den ley tambe. Asina e manifestantenan a acerca gobierno di Aruba cu e siguiente peticionnan. Nos ta acerca nos gobierno, e gobierno di Aruba, mi gobierno, cu e siguiente peticionnan. Punto number uno, pa bin cu un cambio den leynan, entre otro relaciona cu Medisch Tuchtcollege, riba termino corto pa den pa tene dokternan, specialistanan y hospital responsable pa tur gastonan y dañonan causa pa nan negligencia medico y pa haci e procedura di keho pa ciudadanonan mas simpel, pa cuid, pa equipa inspector di salud cu suficiente hende y material pa por controla y garantisa un cuido di salud digno. Tres, pa percura cu Hospital di Aruba bira atrobe un hospital higienico y apto pa trata cu bida di ser humano y elimina e bacterianan. Punto number cuater, pa elimina e tempo di espera demasiado largo pa pashentnan por, A, yega na un specialista, B, Hasi testnan na hospital pa motibo ku instrumentonan ta dañá. C. Hasi testnan di laboratorio, entre otro pap test. Punto number sinku, Pa revisá e lei di azv i traha riba un plan pa azv baha su gastunan. Stòp di usa air ambulance pa hiba personanan afektá ku bakteria Colombia i laga. laga solamente pashentnan cu ta grave bay den exterior pa tratamento. Punto number 6, Pa haci tur lo demas posibel pa evita mas casonan di negligencia medico cu consecuencia fatal y pa garantisa un mihor cuido di salud. Punto number 7, Y pa atende e preocupacion y peticion inclui den e manifesto aki riba termino corto den Gobierno di Aruba.